Mwanchumulilia Ndizi TV tugwancha tugusaba okwabera asengencho yokonyorwa kwa mangana mayana sengencho yokoburukana kwa maliogi na boigo mangana toba tokomolekera na boigo kwene kinga mangana yabego wikira asenchera yobo ikira no mwanchumulilia Ndizi TV litangani ngocha kaso gotakira happy good friday ni maeta bange baino ni gomwabeire mokoenda asechikanisa na boiga bange ni gomore se omotimoko asengencho yukotimoka ko motimoko obwe pasaka literane nkoro kwa job Maangi na otoko batoko bwatera na nerelinde kwene kichibi chechi boigo na mariogi aberega wikira asenchera yobo ikiranu ni gakoro kwa Sara Momanyi kwera nande se kageterege tambe imbe kubamanyia na raliaya aberega gwatika korwa kiete Chinsa chia mambi goikira bono mugaso. Na boko anda utobwati ya wetera ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital, asensemo ya YouTube Ndizi TV News, na wetera sumtandao yetu www.ndizitv.net. Ikaranso ike mbingu bamanyia bunaberega gwatika korwa kiete Chinsa chia mambi ego ikera bono mugaso Amayia niko tukora chaka korwa ase kerenga ekenekeri tukoli alero ase aba Kristo be dini yege Kristo bagenrete kuinyori alituko omotoria obo Yesu Kristo abete gakobambwa ase omusaraba nigo abegenwa anene mono kurwa ase dini y'abakatoliki baba gotara chinsemo ababogoreti emesaraba buna enjera eyemo yokobwati chimbaratero cyomotoria obo Yesu Kristo boigo nigo abakristo babere bagosabwa komenya ase omorembe na boigo obwanchani anene mono ekero gichinga kiechi chokomwenyora Yesu Kristo ekero abete gakobambwa ase omusaraba. Kete ime county ya Kisii nigo omoimen repwe county ya Kisii Doris Donya abagakora omoyega bokorwa obokonyi gochia ase abamenyi bensemo yabo baracho egotoka ime bunge ya Nyaribari chache ase boigo baba kolingoli gwa amarwaire omoyega obogoikerenigwa nabaru abageni na boigo abarai anene mono omo MC bensemo eyo Ephraim ongubo oyo bagago saba serikali ye county ya Kisii kwene kinga ngoikeraniere amagendro buna babete bakoliera abamenyi be county ya Kisii chinga kiche campaign na boye kwemurunganeria buna chibesa cyabere chikotumekwa ime county ya Kisii ase abagago sabanga serikali ebege kobeka emeroberio eline kwene kinga chibesa chia magendro ngotume kuchire asenchera endonge na boye gonchiri koiranigwa gochia ase kigancha gya serikali enene buna amangana yu abagakoba ase obwango iga ngagerto no mwako kabere angene nusu toji okora totara ikerania amagania ria abantu batachorete gochio the problem ne ringa ndora utilize besa chito chito kwa national government bia now for instance etubwate amagana yechi para etubwate contract ya yamo ecoman e constituency ngima abande to wakana to gateba buna gende kinge go chigokora egekora time chigo chigotwalao na you miss time chigwata chinga kichiae igobona ndo igakora twins to gateba onye ndiyare ko nyare kana abeke contract ya yeme yamokire ward bonme to gukwana iga ndo jengo sika toro mwaka bwa serikali chi ward chine kitara akora rukende chi ward ingeo na chichi akunilwe ase program eyo ya constituency ndo bwata chipara che quotation chipara cha quotation tinachira chigokora gasi iyatebekana endete gukwana sengencho mbonende iyatebekana na iprem nero yo mobo tenechi basa che pasari montegere bya bantu babo baracho ward na Kisii county nduto tenene tibesa cha pasari eto tenene tie pache tiengima tuaite tikuru assembly egagende gaonchorwa egatirwe ngao wejase control of budget amangana ina minoka gaiga seji ledi chine gaiga mogo teba buna abantu batenene 15
batelenetie budget lakini ngia beta confirmed na control of budgeting a project ngima niwo ya beta mutilated ekaira ni back to the county assembly tonyerigereri biya tonyetibia tubwatie procedure takeire egereirane emane uchikoreta chibesa of which we did yesterday but one duakorete yatirete one to expected bagende ba prod bakore chibesa chiche egere chi program chinde je county government chigendre but rende chingaki chia procurement chingaki chia miss ejinjiri 90 abondigedna erich kwende first financial year twabwate ndwere ndi chibesa cha development almost 2 point something this financial year twabwate 5 point something of which twatumikire osene 800 wikere mna tolega bono mwa expected mna chibesa chinji tumeke chiere konengane chingaki echi igona bondo nyina chibesa ngwira na chiro treasury echichikwenda chisacurate within our county egara economy yeito ebe stable bono mosokori ekiro mondo ni gakorera gochia asenge chibesa chitoko une serikali enene ndura chitumeka egara chikero mwana injinsa na chimokonye okorera gwito konene ngoringa umugabano ito tigarigeria sector ya procurement arorena kiara basugume egara barona kibakora at least nito tumeka 50% of this development money era abafatari kubwa kutumeka 1.7 Uskabusio asenga na gendrete imense itu ya Kenya asaba nyagichari kuruchi nyagichari chionsi chia serikali chigendrete ase omogiro ase bonega wikera bonega bataraba kuigwana na ne serikali nigo chinyagitari chia bantu nyene chia gendereire konyora omubaro omonene engana yaberega koba egurube ase bare engana boigo iriri abaroire abange guchandika chingakieci omogiro yo ogendrete bono nigo saba kwabergo kuruye guchia ase serikali gotegerera ebiriro by'abamenyi bense ito ya Kenya anene mono eline kwene kinkoga ya nare bare amangana agendrete kobanyora abanyagitari elinde batie kuchandika nabo babaye bakonyora enchera yo gukora omugiro yo w'abanyagitari obachandire ase egeka kere egetambe. Ask government to calm down and appreciate the suffering of the ordinary mwananchi that is pressing on the doctors in the private clinics. Amba serikali iwasaidie madaktari kuwalipa pesa zao. Tumetoka district tumekuja slum, sasa huko sijashughulikiwa, ndio nimekuja slum, ndio nimepata usaidizi. Our doctors have got to stretch their usual times to work, and we have told them to do so. Our clinical officers, we have also told them to stretch their time. HD is 100% occupied. We have just 6 beds in HDU. So even some of them they are accommodated. Ogoskabusio ase oroboti rolengete oboleminigo ebyombe bikoleta amo abalemi bekemeri egieka gabono babiri bagusaba serikali ko ikaransa nsena barabu naboigo kwaligania chinkwana naboigo enchera yugusangereria ebirengereri byabo elinde kugaya na chinchera naboigo kuligia chinchera chukubasi naboigo kwimokereria ekemeri ekyokurwa sekerenge kemo ochia ase kende yemaega yabalemi kwemurunganeria okonyorwa konyora engeri yabo naboigo egati yemechando ende egenderete ko banyora abalemi ime yense yaito ya Kenya. Mkulima akona pesa, hana pesa kwa mfuko. Kahawa tayari ameleta kwa factory na factory wanapeleka KPCU na bado inakuwa delayed sana. Tunaweza furahi sana tukiketi chini na wao tuongee, tuwaambie mambo ya kahawa na mahali iko shida. Unalipa na deni. Kila kitu mkulima ana fund mpaka wakati atalipwa. Sasa hapo ndio nauliza kama serikali ingeweza kusaidia. Murelia on Ndizi TV abunoto ikera omwelio wa mangana Amayia Chinsa Isano na Ibere chiabono mugaso leterane nkoro kwa job Maangi no tutabere to kubwatana na nere linda kwenekia amangana na bwo chibicha bira wikera asenchera yo wekeranu nigakoro kwa Sara Momanyi kolendekera chikoraga Chinsa 10 muchikomera na nere Dorcas ke muma abaga kubamanyia buna berega gwateka ime yense ya ito ya Kenya anene mono ase orogongo rwa Gusii wikera abuno ngwikera mwali wa mangana Amayia ngobatakera oboligereria obuya ime Ndizi TV na bwo obwansu vumugusi.